Ас сайна хезарг дийций шуна. Айса пробовать дина дац, бакъдолахь бакъ хир ду. Но аса накъосто Делаца чӀагӀонаш еш дийцар-кх шена хилла дарба бохуш. ХӀокху вайн нохчийчу цхьана больнице ваханера ша бах дагана. ЧӀогӀа цхьа гӀо, короче, хьала охьа ца сатталуш, одним словом, дог дӀалаьцна. Не знаю, что там было, состояние дика ца хилла-кх цуьнан. Дина вуьсур вуй те ша бохуш, короче, как обычно, история. Больнице вахча цигахь цхьа молханаш прописать дина шена бохуш. Не дешёвый, нормально дорогой молханаш дара. Курс какой-то прописали, уьш мийлахь. Реально, типа, дарба хир ду, Ӏаде хир ду аьлла. ТӀаккха ша ара волуш, шена цу чохь вовшах кхин цхьаъ вара боху церан лоьрех. Цо вуьйш дӀасса а бовлийтина, шена тӀаьхьа а ваьлла, саца а вина, ахь хӀун дай, уьш болчохь ала йиш яцара шен, аьлча магуьйтур дацара шена. ХӀара молханаш мелча привыкать до конкретно. Пожизненно кхидӀа уже уьш ца мелчахь гӀоле ца хуьлуш. Зависимость хуьлуш молханаш ду уьш. Решать эхь де, ну, ша цхьа дарба эр ду хьоьга. ХӀокхарел тысячу раз гӀоле долуш. Как раз сезон ю вайн элхьамча, заза доккху сезон. Ойла йисте валий, мало ца еш, хьайна элхьамций заза даккхий, обычно чай молуш санна кипяток чу и щепотку, короче, хьаийций чу кхоссий, чайн пакет кхуссуш санна. И цунах жимал чай далийтий, обычно чай долуьйтуш санна. Прям стакан чу, кипяток чу. И вариант еш, и чай мала, цул гӀоле, цул дарбане хӀума дац хьуна, цхьа а зависимый, привыкать деш хӀума дац хьуна, хьуна цунах гӀоле ца хилахь тӀаккха. Шега спрос йохур ю-кх аьлла. И аьлла цо как раз вахана, и хӀорш ду-кх хӀинца как раз сезон ю-кх вайн. Элхьамций самый сезон ю-кх хӀара. Заза долу. Уьш даха а дахий, короче, и вариант и аьлла ша ваха а вахана, уьш даха а даьхна. В течение недели обычно чай молуш санна, и чу тосуш дӀамелира ша боху. До сих пор стройкашкахь балахь ву ша, бетонаш юттуш, бахаш дуттуш, там массо а хӀума лелош. Кхин после этого 3-4 года забарен дагах проблема хилла яц шуна, шена лично. Так что и хӀума хьайна мало ца яхь, хьайна даккха а даккхий, просто так мийла мегаш ду иза. С возрастом хьале вай дог лаза ма долий. Аьлла цо иза а аьлла, и дагадеана, хӀинца ойла йисте а веана, цхьа цулкъе сайн хи да шолгӀане веанчара, хӀорш гагина набирать деш ву-кх сайна. Мархи бутт бу вайна, 17-е число ду вайна. Так что хӀорш заза дӀадалале дагӀа а гӀой, зе в любом случае хир дац шуна, чисто натуральный, природный вариант ю хӀара. Хуьлучун дарба хир ду-кх, Дала мукъ лахь.